Assalamualaikum teman-teman. Persiapkan palu, baut, dan solder atau apa saja yang bisa untuk ngelubangi. Ini untuk memasang kancing ketip lepis atau helm atau apa saja. Dilubangi pakai solder dulu teman-teman, atau pakai kawat, atau pakai terserah, pakai apa saja. Yang penting ada lubangnya dulu. Oke, setelah dilubangi, persiapkan kancing sama bautnya teman-teman. Kita pasang yang bagian atas dulu atau yang bawah dulu. Yang penting enak, yang penting seneng teman-teman. Pasang. Ini yang bawah dulu, baut, pakai baut. Ini baut 10 ya. Enggak tahu baut berapa ini teman-teman. Tinggal ketuk saja teman-teman. Biasanya ada alat keling, alat pecah, alat lubang, alat pecah, dan alat untuk matiin kancing. Ini yang bagian atas teman-teman. Sama seperti yang bawah. Nah, pakai baut. Ini agak besar, baut 12 kalau ini teman-teman. Ketuk saja sampai dia melengkung. Nah, oh ini rusak ini teman-teman. Ini yang lengan satunya sama seperti tadi. Bagian bawah dulu. Ketuk sampai cukup kuat. Nah, selesai. Tinggal yang atas, yang bagian mengkilat ini yang atas. Oke, ketuk lagi pakai baut yang agak besar, yang tadi 10 ini 12. Nah, selesai teman-teman. Cukup mudah dan cukup simpel dengan alat yang seadanya. Oke, tetap beride kreatif. Semoga bermanfaat, semoga berkah teman-teman. Ini dia. Nah, ini untuk pasang kancing lepis. Cukup mudah kalau levis teman-teman. Tinggal ketuk-ketuk, selesai. Ini dia hasilnya teman-teman. Untuk kancing ini, kantong. Ini dari celana bekas, bisa jadi jaket anak kecil. Oke, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.